Jemputan, terima kasih. Mana ketua kampung? JKK, KN Sadar, mantan PPM, Tematik, ketua-ketua kampung dan semua yang hadir pada petang ini. Salam sejahtera, salam Sabah Maju Jaya. Saya pun tidak tahu apa kita mau cerita pasal keluarga besar, tapi keluarga sini memang sentiasa bersatu. Terima kasih, tahniah. Cumanya saya ambil kesempatan pada hari ini, mungkin boleh kita kempen kah sikit? Boleh? Kalau kamu mau dengar lah. Okey? Okey, terima kasih. Saya mau buat sedikit penjelasan. Okey, sedikit penjelasan kepada semua warga Dudar Ulu. Dan sebelum kita cerita soal, mungkin ramai yang tertanya, kenapa tiba-tiba si Fairuz jadi calon bebas? Kita pakai baju hitam, tapi bukan gelombang hitam, black wave, bukan dia. Ini gelombang kita sendiri di Pintasan. Okey. Jadi ramai tertanya kenapa saya tidak calon GRS. GRS dorang sudah ambil, kasih dorang lah. Kan? Tetapi kena ingat, lain dia punya calon itu, bukan kita. Okey, kita lupakan soal GRS, tapi saya mau bagi tahu, selama 5 tahun saya menjadi wakil rakyat, bantu atau selesaikan masalah dia, tetapi kamu boleh lihat, Dudar Ulu hari ini bukanlah Dudar Ulu 5 tahun yang lepas. Okey, banyak fasiliti, kita ada gelanggang, kita ada gerai, kita ada LLC, kita ada jalan-jalan konkrit, kita ada lampu. Jadi selepas ini barulah saya akan ke kampung Dudar sebelah. Tagayo kah? Tagayo. Sebab pembangunan saya tidak boleh buat lompat-lompat. Kalau kita lompat-lompat sikit-sikit, tidak nampak. Jadi kalau mau buat, buat satu kali. Jadi Dudar Tagayo jangan sedih, memang perancangan kita akan ke sana lepas ini. Jadi di sini sudah selesai. Okey. Jadi mungkin ada yang tertanya, kenapa tiba-tiba saya calon bebas? Kenapa tiba-tiba kita melawan? Kan? Jadi, saya mau tanya kamu semualah yang ada di sini. Kita ada lagi 4 hari ini. Kita mau lawan terus ataupun kita jangan lawan lagi? Lawan. Kamu cakap lawan. Ha. Saya hari pertama pergi penamaan calon, malam itu ramai kawan-kawan, dia bilang, "Apa pun jadi besok, lawan tetap lawan." Ya. Tapi masalah dia, bila saya tengok, dia sudah tempat lawan. Ramai sudah ada tempat lawan. Tapi itu lupakanlah. Sebab dahulu pun, waktu PRN dulu, mereka juga yang membantu lawan kita mau kasih kalah, tapi Tuhan tidak kasih kalah kita. Dia bagi juga kita jadi wakil rakyat di Pintasan. Jadi, makanya kamu bilang lawan tetap lawan. Kalau kita mau lawan, kita mesti lawan sampai 29 hari bulan. 29 hari bulan, calon nombor 6, buku, bukan GRS. GRS itu lain sudah. Ha, dia sekarang dia orang pakai GRS. Tetapi hakikatnya, GRS itu semuanya ada di sini. Ini adalah GRS yang original. Ha, yang lain itu tidak. Kan? Itu bohong saja itu. Ya, minta maaf saja lah. Tapi cara mereka mengambil tempat ini sangat tidak baik kalau saya. Okey, jadi lupakan soal itu. Okey, saya jawab sedikit persoalan. Dalam kempen-kempen mereka ada yang katakan calon bebas itu tidak ada peruntukan. Calon bebas itu tidak akan pergi mana-mana. Ini yang dia katakan. Dia bilang, kalaupun dia bilang menang itu calon bebas, dia tidak ada peruntukan. Tapi saya pastikan, saya juga rapat, sangat rapat bagaikan bapa dengan anak dengan Ketua Menteri sekarang. Kalau kita menang, 29 hari bulan, 30 hari bulan, saya pastikan kita juga dalam blok kerajaan. Itu yang paling penting. Ha, bukan dorang saja ada aras tinggi, kita pun ada juga. Jangan risau. Sebab apa? Sebab kenapa saya mau lawan hari ini? Sebab dia, saya mau selesaikan perjuangan kita. Kita sudah lancar pengukuran geran pantas, jadi saya kena selesaikan. Kalau saya tidak selesaikan, belum tentu wakil rakyat yang baru akan datang, dia akan sambung. Mungkin juga dia akan buat perkara yang lain. Bukan itu menjadi keutamaan. Jadi, kita kena teruskan. Kita kena lawan, walaupun saya terpaksa korbankan karier politik saya untuk menjadi ketua pemuda negeri ini. Bukan makan masa 1 tahun, 2 tahun. Lebih dekat 20 tahun saya jadi ketua pemuda. Dan akhirnya saya lawan. Bila saya lawan, kalau kita menang, maknanya kita akan dapat buat kerja di kawasan ini dan perjuangkan rakyat. Tapi kalau kita kalah, saya akan kehilangan semuanya, termasuk jawatan tertinggi saya dalam parti, ketua pemuda negeri itu. Kan? Ada lagi tawaran yang lain lagi bagus. Ada tawaran yang lagi bagus, tidak perlu kempen. 2 minggu tidur 30, angkat sumpah jadi YB juga. Cuma tiada kawasan. Kalau untuk saya, baguslah. Jadi kamu nampak saya sentiasa berjalan tanpa kawasan. Kan? Tapi kalau ada kesusahan, kalau ada masalah di Tudan Ulu, makanya saya pun tidak boleh buat apa-apa dan dapat membantu kamu. Mungkin bantu sikitlah, tetapi tidak lagi seperti sebelum ini. Jadi itu, kalau saya mau jawatan, saya akan ambil tawaran tersebut. Tetapi hari ini, kerana kamu semua mau lawan, biarlah kita dapat jawatan dalam keadaan kita melawan, bukannya menunggu dan meminta saja. Jadi, itulah bebas. Jangan kamu pikir pasal soal apa dia punya parti, tapi siapa pemimpin dia. Sebab kalau ada pun parti yang kuat, kalau pemimpin dia tidak betul-betul menolong atau membantu kita, makanya Tudan Ulu itu begitulah dari dulu, tidak ada perubahan. Walaupun ada sedikit, tapi tidak sama seperti yang kita buat sekarang ni. Begitu banyak. Jadi, selain geran pantas, saya mau selesaikan mungkin kebajikan dan ada lagi beberapa perkara untuk Tudan Ulu dan juga Tudan Tagayo kita akan perjuangkan selepas ini. Tinggal 4 hari lagi. 4 hari lagi saya tahu, saya masuk sini ada bendera biru, ada bendera, tengok GRS dia terbalik sudah. GRS. Ada bendera Warisan. Tapi, nah, terbalik sudah. Tapi, apa pun bendera kamu semua, saya tahu orang Tudan Ulu pasti 29 hari bulan pangkah calon nombor 6 dalam buku. Sebab kita mau buat sedikit lagi, kita mau sukat tanah. Saya sudah bagi di 900 lebih geran daripada 1,500 yang kita sukat selepas 40 tahun. Selepas 40 tahun, enam buah kampung itu dapat geran dia. Jadi, sana sudah selesai, sekarang saya masuk ke kawasan ini untuk sukat juga. Jadi, itu saja. Sebab saya tahu ketua kampung 3 pagi dia WhatsApp saya. Saya ingat saya belum tidur, dia pun belum tidur juga. Dia bilang, "Apa pun kita kena lawan, sebab kita ada lagi agenda kita di kampung ini. Jadi mesti kita lawan." Ha. Tapi kalau kalah, bukan saya kalah, kalah semua. Jadi, kamu pastikan. 5 tahun ini, saya dapat, okey ni. Ya, 5 tahun ini, kamu kena ingat, saya sentiasa bersama kamu. Dan mungkin tidaklah seperti pemimpin yang lain dahulu, ya, yang keluar masuk hanya dekat pilihan raya. Susah, duka, kita sentiasa bersama. Jadi pastikan, saya cuma perlu sedikit masa, tambahan sedikit masa untuk saya selesaikan masalah ini, saya, soal geran. Soal pembangunan lain jangan kamu risau. Hari ini kamu tengok, bukannya Tudan Ulu, kamu tengok. Kamu pergi Mandawang pun dekat, Pan Borneo, jalan raya kita bergaduh-gaduh sudah. Kamu saya pilih mana satu kamu mau jalan. Kan? Jadi, sedikit saja masa. Kan? Kalau main bola pun ada ya masa tambahan. Jadi, kita mau sedikit saja masa, bagi saya, sekurang-kurangnya tidak lebih daripada 2 tahun. Kita dapat memerintah, kita dapat jadi ADUN di sini, bagi saya 2 tahun saja. 2 tahun saya selesaikan semua masalah geran. Sebab saya sudah buat di enam buah kampung. Sini hanya masalah tanah reserve dan juga tanah SEPODA. Yang di sana, dia kena batal warta. Warta yang lebih daripada 50 tahun saya batalkan. Di sini tidak ada. Jadi saya jamin dalam tempoh 2 tahun itu, perkara itu boleh selesai. Tapi pastinya yang penting kita wakil rakyat di sini. Kalau bukan, susah. Jadi itu saja. Nda apa, Nan. Okey tu. Dia mau dengar ceramah kali. Kan? Jadi, itu saja. Lain-lain saya tidak mau cerita. Kalau yang sana hantam saya dalam kempen, hantamlah. Kan? Terpulang sama mereka, calon bebas tidak kuat, calon bebas tidak ada kekuatan apa-apa, tapi janganlah kamu kempen hari-hari hantam saya. Kalau saya tidak kuat, kenapa mau hantam saya, kan? Nah, ada 11 calon, hantamlah lagi yang 10, kan? Jangan hantam saya saja. Dia bilang, "Bebas tidak kuat." Kenapa kau tidak hantam BN? Kenapa tidak hantam Warisan? Tapi dalam kempen dia semuanya hantam saya juga. Tapi dia bilang bebas tidak kuat. Ha. Lain-lain dia hantam juga bapak saya di Ulu Kukut kemarin. Bapak saya bukan calon. Bapak saya pun boleh ikut juga. Soal kehidupan peribadi dia, itu dia punya kehidupan. Bukan kehidupan dorang, tidak perlulah dorang ceritakan. Sebab bapak saya kamu pun tahu, dia sudah lama hidup bersama kamu. Dia sudah lama di sini. Kan? Sama ada dia ada jasa atau tidak, tapi dia sudah lama di kawasan-kawasan KDM ini. Orang lama lagi tahu. Tapi jangan hantam dia, dia bukan calon. Akan datang mungkin. Jadi, terima kasih kepada semua. Saya tidak ada ucapan yang panjang. Cukup saya jelaskan. 29 hari bulan ini bukan calon GRS. Sebab ada yang katakan, dia bilang, "Ya, si Fairuz GRS." Nanti kamu tanda itu GRS nombor 2, lain-lain orang kamu dapat. Lain kamu order, lain kamu yang sampai. Jadi pastikan, pastikan 29 hari bulan, 29 hari bulan, kamu pangkah nombor 6, lambang buku. Ya. 29, 30 kita ikut angkat sumpah, 1 minggu kita datang balik pergi Dudaruulu ni. Macam dahulu. Bukan selepas 2 tahun baru datang balik. Ha, jadi inilah, terima kasih kepada semua warga Dudaruulu, terutama ketua-ketua kampung, ketua-ketua adat. Rosita, sabarlah. Begitulah jadi pemimpin, bukan semuanya orang suka kita. Jadi, untuk bekerja, kan, sentiasa terima apapun dia punya keadaan. Kalau dimaki saya, terus terang, saya hari-hari dihantam di Facebook. Bangun saya belum sarapan, sudah. Kan? Tidak cukup saya, bini saya. Tidak cukup bini, anak saya pun. Macam-macam fitnah. Tapi yakinlah, selepas habis pilihan raya ini, semua fitnah-fitnah atas diri saya akan berhenti juga dengan sendirinya. Sebab dorang tidak boleh hantam kita daripada segi kerja kita di kawasan, dorang akan ambil cari isu peribadi untuk hantam supaya saya berhenti daripada politik. Tapi dia tidak akan mematahkan semangat. Sebab kamu bilang lawan tetap lawan, jadi kita ramai-ramailah, kita lawan dorang sampai habis. Jadi, terima kasih sekali lagi. Selamat mengundi 29 hari bulan. Jangan lupa, Fairuz Rendaan, calon nombor 6, lambang buku, pangkah, 1 minggu kita jumpa balik di sini. Sekian, terima kasih.